Good morning and happy Sabbath. I dam zel hiam? Khatvei leuleu Topa hehpihna tawh cidam takin ah kimukhawm thei i manin nuam hang. Kal khat sung tawntung Topa nong kem a, cidam takin ah i sepna i bawlnate ah, a lauhuaina tampi takte ah, sih theihna, man theihna na tampite lakah hong kemin cidamin hong kimusak kik nuam hang. In nuntakna pen lauhuai mahmah, themcik khat sungin ah a kizan thei hi. I mawtaw kitah in zong galtawng kihi den, tua kawmkal ah Topan hong kem, i Pasian minthang tawntung ta hen. Tham loin leitung pumtuam a om ahi Zomite tungah zong lungdam kong ko hi. I lesson i kikupnate, mun khata omkhawm banga kikumkhawm thei i hih manin i Topa min i phat hi. I lesson a ban zom in hi nuam mahmah hi hang a, a hang ze-etna ci dih hiam maw, haksatna tuamtuam tawh a hun mana i hih khak loh zong in a za ngaite nong maisak un la. In, hih leitung pen haksatna ding vive hi. In dawimangpa le dawi teng a kihal tum masiah, hih lai-ah Topa Jesu le dawimangpa kidona pen a om laisiah, ei a kikalate in sing le gua banga, sing le gua kigawi kikala om i hih manin ei zong i thuak ding hon khat om hi. I lesson sim le hang, tukal, tu quarter bup Paunak thu hi. Paunak thu tu-in ah a zo dekdek hi ta maw. Lesson 12na hi in, lesson 12na a thulu ah The Humility of the Wise ci-in, ei pau in na khiat nop dan un na khia un la, mipilte kiniamkhiatna ci ding maw. Humility ci leh kiniamkhiat ci-in i khia ding hiam, na deih dan uh hi hen aw. In hih lai-ah a kiniamkhiat kua hiam, in a kisangtawi kua hiam? A tawntungin tua i lesson sinna a patcil pan kipanin ah i gen, i kikup toh zel mah bangin gen nop khat nei leh kilawm, aina nang le kei hong hilh nop khat nei leh kilawm. Khat veivei Solomon pau tawh kibang napi-in Solomon ahi het lo ding i dan khat om zel na ci na ua. Solomon pau tawh kibang napi-in Solomon pau lah hi het lo zel. David pau tawh kibang, David at hi napi-in David pau hi het lo zel. Tampi tak Late sung, Paunak sungah a lamdang tampi tak om. In tua Late sung, Paunak sunga ki-at Lai Siangthote pen Topa Jesu in hih leitungah hong vak teh gen kik, man kik, man kik. Tua zong bang a deihna hiam i phawk ding thupi mahmah khat om hi. Hih lai-ah kiniamkhiatna le kiphatsakna nam nih i om ci ni. Tuni-a i gen ding pen kiniamkhiatna, mipilte kiniamkhiatna. In i kam ngah en pak lehang, kha a gentheite thupha ngah hi. Lungsim niamkhiatte in thupha ngah uh hi. A hang in vantung gam amau a ahi hi. Vantung gam amau a hi. Lungsim niamkhiatte a dingin vantung gam pen amau a hi. A hang lungsim i niamkhiat kei leh a langah vantung gamah om kha lo ding cihna ahi a. Ngaihsun aw maw, lungsim niamkhiatte in amau gam in vantung gam hi ahih leh, lungsim niamkhiat lote ne leh maw, vantung gam ngah lo ding. Tua ahih leh hih leitungah a lungnem penpen kua hi na um hiam? Lai Siangtho dong leng bel Lai Siangtho in hong gen ahi ve. Lai Siangtho dong lehang na, Numbers, Gamlak Vakna a lian 12 a neu 3 ah, Mosi a lungnem mahmah mi khat hi a, leitungah a om mi khempeuh sangin lungnem zaw hi. Mosi lungnem pen, Solomon pil pen, Samson hat pen, aina, amau sanga hat zaw, amau sanga pil zaw, amau sanga lungnem zaw om ngei lo zong om ngei lo ding. Pasian gel hi. Mosi lungnem mahmah napi-in suang a satna ah mawhna hong bawl aina. Mosi lungnemna pen a taktaka Joseph cihtaknate, David kisik kik theihnate, tuate khempeuh Topa Jesu limcing, Topa Jesu lim khat hi-in ah i etteh ding hi. Tua manin hiah Mosi lungnem mi khat hi a, leitung a om mi khempeuh sangin lungnem zaw hi. In bang a Pasian in hong kalh, hong nget, bang hong ngen hi na uh maw Pasian in? En lehang, Lai Siangtho dawngsak lehang, Micah a lian 6 a neu 8 ah, bang a Pasian hong kalh, Pasian hong nget, i Topa in hong it, hong piangsak, hong honkhia, hong vak, hong khoi, tua khit teh aman nget khat hong nei, kalh khat hong nei. Bang a, mipa aw, amah in a hoih hong lak zo hi. Tua hi a, Topa in nang tungah bang hong kalh a hiam? Thutang in gamta inla, lainatna it in. Kiniamkhiatna Pasian tawh, kiniamkhiat in na Pasian tawh kalsuan khawm in. Khatna, thutang, thutang ding, thuman ding, thuman in gamta in cih leh, i lainatna it in, kiniamkhiat in Pasian tawh kalsuan khawm in. Pasian tawh kalsuan khawm i theih omna, Enok maw, Enok Pasian tawh lam pai khawm hi ci. Bangci pai khawm ai tam? Ton khawm ai dia, a cihnop bang ai dia? Enok in a lungsim sungah a tawntungin thudang koih loin Topa koih hi ding ai ve. Lam ton khawm a, a gei-ah pai dingin bel um lo hi. Ahi hang a lungsim sungah thudang khat vei bek guang lo lel hi ding hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in leitungah hong kum ciang bangci gen a, bang hong gen pah a, hiah Paunak sungah a gente hong gen kik mate. En lecin Mate lian 18 a neu 4 ah simsuk lehang. Tua ahih ciangin hih naupangno banga kiniamkhiat peuhpeuh vantung gamah a lian pen hi ding hi. Naupang banga kiniamkhiatte, ulian le naupang kibang khang maw? Naupangte heh taleh maisak, mangngilh thei nawn lo. Uliante kikhasiasak pianin pau khat kicikhial pian leng i sih dong kiho nuam nawn pha lo. Tua mana hi takah naupangno banga kiniamkhiat peuhpeuh in vantung gamah a lian penpen hi ding hi ci-in i theih dingah ka deih ah, Paunak sunga kigen thu pen Jesu in leitungah hong tum, hong kum teh gen zel ahi aw. Tua thupi mahmah, tua deih mahmah hi. Salan sunga, Late sunga kigen khawngte zong Topa Jesu in gen kik ahi aw. Late sunga lamdang ka sak khat bang ka gen zelzel. Ka an a nepa, ka an nekpih ka lawmpa in a khetul tawh kei hong pek hi ci ahi ve. Tua pen Johan sungah hong nekkhawm bawlna ah gen pah lianin, ka ankuang umpih pa in a khetul tawh kei hong pek hi. Judas Iskariot in a lehhek ding pen theikhol, lamdang mahmah maw, genkhol. Late sungah a genin Topa Jesu in hong gen pah. Hih lai-ah zong Paunak sungah genin hih lai-ah leitungah hong gen. Eite kiphatsakna, i kiphatsak nangin bang om a, nungzuite in zong a na genna uh ah, i maw, nang le kei i kiphatsak takna, kiphatsak tham dia guai, i kiphatsak ngam dia. Na lungsim sungah na ngaihsun lecin mi khempeuh in kiphatsak nopna khat nei tek ahi a, gentehna in ah, mi khat in hong mai-et mahmah laitakin, ama dinmun ah kiniamkhiat mahmah tawh kibat hang, ngaihsun o, na lungsim sungah ama kiangah deih khat nei leteh a maitang hong kikhel ziau ahi na. Ei kiangah deih a neih lai-a a mei a pek siseuh pen, ama kiangah huhnop khat nei leng, huhnop khat deih leng, a mel hong kikhel pah maw? Mihing in kiphatsakna kinei kim hi, a ci nuam hi. In tua pen nungzuite hun lai-in ah kiphatsak tak lo mahmah ahih zia. Sawltak a lian 17, a neu 28 ah, a hangin ama sungah eite i nungta hi. I tanga mihing hinna i nei hi. Na laphuahte uh pawlkhat in eite ama suan ama khak i hi hi, ci hi. In ama hangin i hing, i tang, i nungta hi. Pasian hanga kihing, Pasian hanga kitang, Pasian hanga kinungta. Tua ahih manin ei kiphatsak ngam nading bang om hiam? Tua manin Hezekiah kamsangpa in bang na gen hiam cih leh, mihingte kiphatsak nang a om loh zia pen. Hezekiah 64 neu 6 ah en leng, kote khempeuh a siang lo mipa bang ka bang uh a, thumaanna ka sep khempeuh uh puaninte tawh kibang ahi. Kote khempeuh nah thelkeu bang ka hi uh a, ka mawhnate un huih bangin kote hong mut lengmang hi. I hihna khempeuh, i hoihna khempeuh, i hih khempeuh puannin bang bek. Translation dangah beel puansia ci maw? En, ei mite in beel pen puansia penpen tawh lawng hi leng kilawm in, ahi het lo ding hi. Puan siangtho pen tawh beel mek a i neih ding hi. Puannin penpen beel mek mei a nei in i nek, tua mana beel puansia kici maw? Tua pen ei Zomite in i khel zawh leh i khel ding. I beel mek pen puan siangtho penpen tawh i mek zawk ding ci ni maw? Ahi zong i pu i pate zat dan ci ni maw? Beel puansia, puan hoih lo penpen tawh kibang lel hi hang ci-in Hezekiah in na gen ahi ve. In nang le nang bang kua hi kici na hiam? Nang le nang kibang ci ngaihsut na hiam? Hih lai-ah Paunak a lian 30 a neu 1 pan 3 ah, mihingte lakah thu thei lo pen ka hi hi. Mihing theihtelna ka nei kei hi. Pilna ka sin nai kei a, Siangthopa theihna lah ka nei kei hi. Haitatin nang le nang kitawisang ahih keh, gitloh na sawmkhak leh na khutin na kua na kam hum o, ci tua ZIV in maw. In hih takah Solomon in a genna ah, mihingte lakah thei lo pen hing ci a in a, a pil pen hi napi in a, in mihingte theihtelna ka nei kei hi, pilna ka sin nai kei a, Siangthopa theihna lah ka nei kei hi, Solomon in na gen in. Haitatin nang le nang kitawisang ahih keh, gitloh na sawmkhak leh na khutin na kam hum o. A neu 33 ah sim ni, a hangin bawngnawi toktok leng Thawhbat suak a, nak nuai leng sisan luan bangin hehna, so le kiselna piang hi. Hih lai-ah Paunak khawng, Late khawng i sim ciang, bang cia leh a i tel het loh ding, bang a cihna hiam zong i tel loh honpi mang khat om ahi ve. Tua mana hih Paunakte pen in mihing ak ahi hang inspire ci-in humop hi-in khiatna nei a a om ahi ve. In David en suk le hang, Samuel masa lian 25 a neu 10 ah, i David hun lai-a a kiphasak mi khat, a kiliansak mi khat, a hai hi pah mai hi. Nabal a kicipa pen Samuel masa lian 25 a neu 10 ah, Nabal in David nasemte kiangah, hih David na cih uh kua a hiam? Hih Jesse tapa kua hiam? Tuhunin a pute kiang pan a tai nasem tampi om hi, ci-in hong ngai ve. Bang hangin hong paina uh ka theih loh mite tungah ka anlumte, tuite le ka ganmul mete adinga ka gawhsate pia ding ka hi hiam? Ci-in dawng hi. Nabal a hai pen hai mahmah ahih mana, David in thah mang lian ding a, a tanau teng khempeuh tawh, a beh a kung khempeuh tawh that mang lian ding a hong pai pen Nabal a zi na pil bilbel in, a zi in na a nuntakna na hum in, a hiang tua thu teng khempeuh Nabal in a theih teh a lungtang khawl in amah si. Nabal i cih pen kiphasak, kihisak, hau, tua bangte bangci danin om hiam maw? En le hang. Hi Solomon genna khatah, Kumpi Masate lian 10 neu 23 ah, leitung kumpite khempeuh sangin hauhna le pilna in Solomon a thupi zaw hi. In tuate Ecclesiastes thuhilh sia a lian 2 a neu 9, keima a Jerusalem a omsate sangin nakpi-in ka lianzaw tham hi. Hihte khempeuh ah ka pil ngei-in ka pil hi. Kiphatsakna lut maw? Kiphatsakna, kiliatsakna a om teh bang piang hiam? Nebuchadnezzar kumpipa en leng Daniel a lian 4 a neu 30 ah, hih a lian Babylon keima kumpi inn dinga ka lamsa hi a, keima thahatna vangliatna tawh ka thupina minthanna dinga ka lamsa hi mawk lo hiam a cih phet a, a mihing hihna pana ganhing suak hiau sam ei ve. Nebuchadnezzar kumpipa mihing hi napi-in bawngtal bangin lopa nei-in kum 7 hi. Daituite in amah buakin, a multe sau-in, a khutcinte sau-in, Pasian om ei ci-a a phawk masiah tua bangin bawngtal bangin, ganhing bangin lopa nei-in om zen hi. Kiphatsakna pen a hoih loh dan, a zungpi kua hi na ci-a gen nai lo maw? In a taktak a hiah a kiphatsakte Nabal hi taleh, Nebuchadnezzar kumpipa hi taleh, Solomon hi taleh, a kiphatsak uh teh bang tuak uh a, en lai leng maw? A zungpi pen a kiphatsak mahmah khat om ahi ve. Tua pen i dawimangpa Satan, Lucifer, a pilna, a melhoihna kiphatsak. En suk lai ni. Korintu nihna a lian 11 a neu 18, 19, mi tampite leitungah kisial a, a kisial nungsang kei zong ka kisial sam ding hi. Pil lua na hih manun lungdam takin mihaite na thuak zo hi. Hiah Paul in zong i kisialna a hoih bel hi het kei ven. Kisial ding ci leng kei zong ka kisial ding om sam lo ding maw ci ai ve. In Paul in a genna, kisialh ding bel hoih lo hi, ahi hang kei hong kisialh ding nei ing. In mihingte pilna le Pasian pilna enkak le hang, Paunak a lian 30 a neu 3 pan 6 ah sim ni aw. Pilna ka sin nai kei a, Siangthopa theihna le ka nei nai kei hi. Kua vantungah kahto in hong kumsuk khin ahi hiam? Kua in a khutkuak sungah huih khawm ngei ahi hiam? Kua in a puantualin tui tun thei ahi hiam? Kua in leimong khempeuh phutkim ahi hiam? Ama min bang hiam, a tapa min bang hiam, na theih leh hong gen dih in, ci ai ve. Hih lai-ah Pasian lo ngal a piangsak khat om a, en dih ve. Nang na phawk loh hanga huih lompi kuan huh om a, hia tui khempeuh pen a puana a tun zo ding kua om hiam? Hih leitung kuan phut mawk hiam? En i tel loh hang mipil semsemte in hih leitung nangawn kuaimah ah kikhai het lo a, kawi lenlen kawm laka ei a teng i hih khong ngaihsun leng, The Wonders of the World a cih laibu sung khawngah en leng, hih i leitung le khate, hih leitung in ni kim kota pai in, ni kim kota pai kim lai pen kha in a leitung na hi ci kim kot in, mun khata kitung kik kei dana i theih hang na hi lo maw. A lamdang hi, Job in zong gen in. In tua manin hihte khempeuh a piangsak khat om hi. In Job in a genna ah, a lian 40 a neu 2 ah, thahat penpa a mawhsak mipa in amah bawlpha, amah bawlpha ding ahi hiam? Pasian mawhsak pa in amah dawng hen a ci hi. Job in zong hon khat, aksi hon khat, seguk khawng, zawlzawng khawng na na gen ahi ve. Zong tam lo kei, zong tawm lo kei, hih tawh kisai-in thuneu zong thuneu lo kei, thulian zong thulian lo kei. In Paunak a lian 30 a neu 7 pan 9, Topa aw, nang tung pan na nih kong ngen hi. Ka sih ma-in hong nial kei in, en lecin Solomon kampau. Zuau genna le khemna tawh hong kigamlasak in. Zawnna ahi a, hauhna ahi zongin hong pia kei inla, ka nisim an bek hong pia in. Hong zawngsak ken, hong hausak kenla, nisim ka nek ding hong pia in. Tua hi kei leh hau lo leng nang hong kitheihmawh bawl in ah, Topa kua hiam ci kha ding ka hi. Zawng leng lah guta in ka Pasian min hong daisak kha ding ka hi, ci ahi ve. In hih lai-ah, zong hong hausak kenla, zong hong zawngsak kenla, nisim ka nuntak nang bek hong pia in, ci. Topa Jesu in Mate lian 6 sungah bang ci ai? Topa thungetna, tuni-a ka khamkhop ding an hong pia in. Tuni-in an kham leng pha zo lo maw? Zing cianga ding ngaihsun lo ding in ah, zing cianga ding gelkhol loin tuni-in i gilvah photphot leh pha zo mai lo maw? Tua manin mana mawh a piak lai-in zong kum 40 a tang ding khia in bem a khol leuh nak buai dih ve. Pua zo nawn ding maw? Tua hi loin a ni a ni a khe ziauziau, lampai kawmin a lem ding dan na ngaihsun uh hia? Ahi hangin nang le kei in tu-in ah i lungsim sungah sawtpi tak ading kikhual nuamin, kikhol nuamin, kikoih nuam ahi na. Pasian in bel bang ci ai? Tuni ading ka khamkhop ding an hong pia in, ci ai ve. Johan masa lian 1 a neu 9, eite in i mawhnate pulak leh i pulak le i mawhnate hong maisakin, i thuman lohna khempeuh hong siangsak dingin amah muanhuai-in thutang hi. Amah muanhuai-in i mawhnate pulak kul, kisik kul, kisik loh mawhna mai lo, i pulak loh mawhna mai lo. Topa Jesu singlamteh tungah si khin, nang le kei a dinga si khin. Ahi hangin i mawhna na pulak loh mai lo, i kisik kik loh mai lo, nak thupi. Midang tampi takin Jesu sih khit ciang ciangin pulak se ta kei leng, imim ta leng, bawlbawl ta leng, a mai khinsa ci-in dawimangpa in hong hilh ahi a. Dawimangpa a zuau ahi a. Lai Siangtho in tua ci gen lo. I mawhnate kisikin thumin pulak leng hong maisak hi ci bek hi. Piancil a lian 1, a neu 29. Topa in mihingte a bawlin bang an ne dingin na bawl a? Tua ciangin Pasian in leitung buppi a po khaici a nei, lopa namkim le a gah sunga khaici a nei singkung namkim khempeuh kong pia hi. Tuate note a dingin an in na nei ding uh hi. Pasian in sa na pia lo, aina leitung Piancil in singgah, anteh, gah neite, pi neite, zung neite le a tehte kong pia hi ci hi. Mate lian 6 a neu 11 a den a i cih pen ka nisim kham ding uh an hong pia in. Tua manin hih leitunga Jesu hong nuntak teh Paunak sunga a kammalte hong gen kik hi. Nu le pa a phuisamte tawh kisai-in Pasian in a deih lohna ensuk lehang, Paunak a lian 30 a neu 11 ah, a pate uh hamsiatin a nute uh thupha a pia lo mi om hi. Tua bang mite amau mit ah a siang a kisa hi a, a nitna uh lah a siang tuan kei hi. A neu 17 ah, pate simmawh a nute thuman ding awlmawh lote mit kuam sunga va-akte in khelkhia-in musanate in ne ding uh hi. Hihte khawng a kitel lo thu ci ni maw? A kitel mahmah in gen ta leh Topa Jesu in zong thu a gen teh a kitel lo a gen in, thugentehna tawh gen den in, a cih dan thei lo ahih cianga sawtveipi tak gen man zaw in, a cih dan tel in gen pahpah uh hileh a vekpi a bangmah gen man lo kha thei ding hi. In hih takah Pasian deih loh gamtate musanate in ne dingin, va-akte in a mit uh khel ding cih teh si ding, nungta lo ding, vasate an hi ding. Topa in thupi sa mahmah ahih manin thukham sungah na koih in ah, Paikhiatna lian 20 neu 12 ah, Topa note Pasian hong piakna gamah sawtveipi na ten theih nadingun na nu le na pa zahtak in. Hiah ZIV ah pahtawi in ci maw? Pahtawi un. Leitung nuntak sau nadingin nu le pa pahtawi kul hi. A langlamah gen leng, nu le pa pahtawite leitungah nuamsa uh hi. Mi nuamsa i cihte kuate hiam? A duh banga a ne zo, a deih banga a silh zo, a ut banga inn hoih sungah a teng zote mi nuamsa ci hi hang. Tua leh an i duh bangbang nek zawh nadingin bang kisam, sum le pai kisam, i lei zawh kisam, inn hoih lo hoih i neih nadingin bang kisam, sum le pai kisam, i lei zawh kisam. Tua hi takteh hih lai-ah thukham Nambat ngana sunga Topa in hauhna thupha hong kham ahih lam i phawk khan a, nu le pa zahtakna pen hauhna thukham thupha ahi ve. Nu le pa a lungdamsakte na en leucin ei i kim i pam ah zong nu le pa khasiasak piante a nuntakna le nu le pa lungdamsakte nuntakna bangci na sa uh a, na gen thei ding uh om ding ahi ve. Nu le pa a dam lai-in Kawlte in zong bang ci ai, မိဘကို မသေခင် ကျွေးပါ, သေမှ မငိုနဲ့. Ei pen nu le pa a sih cianga nasia taka a kap vatvat, a kap ngaungaute pen a taktaka a hin lai-a a pia kha lo, a hin lai-a awlmawh kha lo, don kha lo, tua teng kisik hi zaw thei ci ni maw? Hi lian ci kei ni. In a hin lai-in limtak vak inla, a sih teh kap ken, Kawlten ci maw? Ei a zong tua hi lel e. Ei zong tua ut hang e. I tate in i dam lai-in hong lungdamsakin hong khasiasak kei henla, hong vakin hong lungdamsak lel leh, tua pen nu le pate ut pen hi lel hi. Tua ahih manin tua bangmah in i nu le pate lungkimsak a vakte zong na en aw, a khasiasak a, nu le pa khasiasakte a hin dan enhuai lo mahmah na ci na, na sin kei aw. A hang i lawm i gualte, i kim i pam ah i theih tampi om in, tua mana hih thukham pen Pasian in nu le pa pen hih leitunga i Pasian ahi ve. I muh theih Pasian ahi ve. Tuate i muh theih Pasian nangawn zahtak loin i muh loh Pasian koici zahtak ding? Tua mana i muh loh Pasian i zahtak takpi le i muh Pasian in hih leitunga i nu i pa pen i neu a, i theih loh a, hong khoi, hong kem, hong golsakin ei i gol cianga i nu le i pa khasiasak a, khitui luangsak a i om pen hamsia a lian penpen hi ding hi. Tua manin hih takah Pasian in nasiatakin na koih hi. Paul in zong a genna Efesa khuamite kiangah a lian 6 a neu, Efesa a lian 6 a neu 2 le 3 ah, na nu na pate pahtawi in, hih in thuciam tawh kizui thupiak masa pen hi. Tua bang na hih leh na khannuam ding a, ci ei ve Paul in. Leitungah sawtpi nuntak nuam na sa ding hi. Hih leitungah sawtpi nuntak haksa na sa ding hi ci loin, sawtpi nuntak nuam na sa ding hi. Mi nuamsa ding cihna hi ve, mi hausa ding, mi cidam ding cihna hi lo maw maw. Gentehna in ci i nuntak bang hang i cidam kei hong nuam i sak lo pi a, hau kei le hong nuam i sak lo pi a. Tua hi takte hih nu le pa zahtakna pen nu le pa nei laite a dingin khasiasak loin lungdamsakin i vak i khoi i kep ding mangngilh kei ni. Limtakin Lai Siangtho in khapna hong gen hi. Paikhiatna a lian 21 a neu 15 en leng, a pa ahih kei a nu a lai peuhmah thah pelmawh ding ahi hi ci zen ahi ve. A nu a pa lai na thei ngei uh hia? Kei bang thei ngei kai ve. In tuate pen daupai het lo maw? A neu 17 ah, a u ahih kei leh a pa a hamsiat peuhmah kithat pelmawh ding hi. Hihte Mosi thukham sungah om in ah, nidang lai-a Mosi hun lai-a a zatte uh ahi. Paunak a lian 30 a neu 12 ah, angkawmnu gamtat zia hih ahi hi. An ne-in a muknu la Khialhna bangmah ka bawl kei hi, ci hi. In mawhna bawl tampi tak ka bawl hang, khialhna bawl keng banga ka hih khiat ci mihoih lote in. Johan masa a lian 1 a neu 9 ah, eite in i mawhnate i pulak leh i mawhnate hong maisakin i thuman lohna khempeuh hong siangsak dingin amah muanhuai in thutang hi, i biak Pasian hi. In Mangmuhna a lian 3 a neu 14 pan na sim to leu cin a thu in zong gen ni. Laodikei pawlpi ahi ve. Laodikei pawlpi pen kuate? A taktak a nang le kei tu hun ahi ve. Laodikei pawlpi pen in ka hau hi, ka pil hi, ka siam hi. Hih takah a neu 14 pan sim leng, ka hau a, neih le lam a kicing hi, khat beek ka kisam kei hi, na ci hi. Ahi hangin a genthei, a hehpihhuai, a zawng, a mittaw le guaktangah na om na hih lam na phawk kei hi. 18 ah, na hauh theih nadingin kei kiang panin mei a hal siangsa kham, guaktang zumhuaina na neih a, zumhuaina na sel nadingin na silh ding puanpak, khua na muh theih nadingin na muh nading mitza na lei ding kong thuhilh hi. Hia Laodikei pawlpi pen tu hun ahi ve. Pasian thu thei kisa la thei lo, a man banga thei lo in bangmah ka mu hi, a mit khua mu lo, mitza kisam, guaktanga om, puan kisam, Topa Jesu dikna hi. Hauh nadingin mei a hal siangsa kham, thumanna, loyalty cin thumanna, diktanna hi. Tuate kha lam tawh kisai khat beek nei lo. Ahi hangin a nei bangin kinei. Biakna a puatham teng zui in, amau etlawm ding bek a hi in, Lai Siangtho banga zui nuam lo. Tua pen Laodikei pawlpite dinmun hi. Tua manin tua pen a lauhuai mahmah hi a, kiphatsakna nam khat hi a, kiniamkhiat ding hi zaw hi. En lai suk leng, Paunak a lian 30 a neu 13 le 14 ah, tua mite a kiphasak mahmah uh a, vandak vauvau in mi neu muh uh hi. Lei pan mizawngte le mihingte laka a tasamte valhtum nadingin a ha uh namsaute hi a, amaute kiang, amaute khaguh ah temta kiphut hi. Leitunga kiphatsakna a gen, tua a gen khempeuh pen a taktaka leitung mite hi in, a zungpi khat om, mangngilh loh dingah maw, kua hiam, a kiphatsak takpi pa kua hiam ci ni maw. In hiah nature, singkung lopa, van, ni, kha, aksite tungtawna i lesen ding Topa nong hilhna ah, Paunak a lian 30 a neu 18 le 19, lamdang ka sak luatna thum om a, ka theih tel loh li om hi, ci ahi ve. Tuate in khatna, huih khua-am vanlai lampi, suangpi tunga gul lampi, tuipi vumte tunga tembaw lampi le nungak le tangvalte paina lampi ahi hi. Ngaihsun leng, mihingte a dinga i tel loh Mipilte in zong a tel loh, a zon theih loh ding e. Muvanlai paina lampi, vanleng hawlte khawng in bel, vanleng a hawlte thei uh hiam thei khang in. Ngaihsun leng huih lakah muvanlai in lampi koici thei ding. Suang tunga gul paina cih khawngte. Hih lai-ah nature, i nature tabawa i ci dia. Ama thu a piang singkung lopate, ni le kha le aksite, ganhing, mihing, vasa ngasate i nuntakna i et takteh, a taktakin mihing khat bekin Pasian thu mang loin a dang khempeuh in Pasian thu mang. Jonah tangthu sungah zong nung in ah Sia Doctor Dalian in gen. Na khempeuh in singkung lopa ngasa huih a vekpi in Pasian thu mang in, Jonah kamsangpa khat bek, mihing khat bekin Pasian thu mang lo ci ni maw. Paunak a lian 30, a neu 24 pan 28 ah, leitungah a neu mahmah napi a pil lua mahmah lite, khatna, miksite hat het lo, ganhing hi napi-in, nipi lai-in a na khol uh hi. Sakikte in vanglian het lo napi-in suanghengte ah kua bawl zo uh hi. Kauphete in kumpi nei lo napi-in a thuangthuangin gamta khawm uh hi. Innhik in khutin kiman zo napi kumpite inn sungah kimu uh hi. A lamdang hih nature-te hanga Pasian na lamdang i phawk theih nading deihna hi. A taktakin nature, singkung lopa, ni le kha le aksi, vasate, ngasate, ganhingte khempeuh in Pasian cih bangbangin mang uh a, tuate khempeuh a mang lo mihing khat bek hi a, tua manin na kiphatsak nading om kei ve aw. Hih lai-ah nature-te en lecin miksite in dih ve, a uk om lopi-in an khol kei, kauphete kumpi nei lo napi-in ci-in gen in, i sakik bang thahat het lo napi-in suangheng lakah kua bawl zo hi ci. Hih i Solomon pilna pen a lamdang mahmah. Ama theih banah Pasian in i vision pia ci ni maw, mangmuhna pia, Pasian i humop tawh a ki-at Lai Siangtho hi in ah. Tua manin hihte khempeuh in nang le kei a dinga phattuamna a pian nading hi. Late lian 104 a neu 24 ah phawk a, Late sungah na phawk ahi ve. Na nasep tam si e maw Topa, tuate khempeuh na pilna in na bawl hi a, na ganhingte leitungah a dim hi. Late Lai Siangtho atpa in pen Pasian vangliatna mu mahmah maw, a nasep tam dan zong maw maw, a taktaka hih a gen kua hi ding na um a, Topa Jesu hi mai thei maw. A tamzaw ah Topa Jesu kampau hi zel, amaute in ka puan lai-ai san uh a peuh ci-in David a puan lai-ai san, Saul in lai-ai san ngei maw. Singlamteh tunga Topa Jesu puan lai-ai a san ding uh, tua pen a gen hi. Topa Jesu kampau peuh hi zel ci ni maw. Hih lai-ah zong i na nasep tam si e maw Topa, tuate khempeuh na pilna in na bawl hi a, na ganhingte leitung dim hi. Job in zong a genna, pilna le vangliatna Pasian a hi, thukuppihna le theihtelna ama a hi ci ahi ve. Job Lai Siangtho sungah tua lian pen den a i cih bangin Topa Jesu hih leitungah hong nuntak teh tuate manin thu gen leuleu. Mate 23 a neu 19, no mittawte aw, ci ta hi ve Topa Jesu in. Mittawte aw, a mittawte, nak tawt loh lua kisa a, a kipilsak, a kisiamsakte lakah a ci ahi aw. A hiang Jesu in kha lamah mittaw, no mittawte aw, biakna tau tunga nate le tua nate a siangthosak, biakpiakna tau koi thupi zaw hiam? Farisee-te, Zadukee-te, upna kineisakte, upate, biakna makaite, Lai Siangtho siam kineite, mittawte aw ci ahi ve. Hih lai-ah en lehang, Late sunga a kampaute, Paunak sunga a kampaute, Topa Jesu in hih leitungah hong pau kikkik ahi aw. Paunak a lian 3 a neu 30 ah, pilna mu a theihtelna a ngahpa thupha ngah hi. Pilna mu a, pilna ko om a, pilna mu a theihtelna a ngahpa thupha ngah ahi hi. Pilna i cih kua a? Dotna, na ngaihsun ngeina uh a, ngaihsun dih uh a leh singlamtehte sia hi lo. Na ngaihsun ngei uh hiam? Singtehte, singkung lopate, daituite, tuate koi pan hong piang a, kua bawl hi mawk hiam? Tuate in nang lungsim hong kiniamkhiatsak tuam hiam cih maw? Tua i lesson dotna in, hiah nature-te en lecin singkung lopate, vana vasate, ngasate, hih ni le kha le aksite ngaihsun dih ve. Na ngaihsun ngei hiam? Kua bawl hiam? Bang hanga piang hiam? Koi lam pai ding uh hiam? Tuate na phawk ciangin na lungsim sungah, aw, a bawlpa khat om e, ci-in nang le nang na lungsim a niam tuam hiam ci maw? Education laimai 244 ah, Pasian kammalte i zahtak, i zahtak mahmah ding ahi, Lai Siangtho maw? Pasian kammalte i zahtak mahmah ding ahi. I koih ciangin, i tawi ciangin, laibu dangte bangin koih ding hi lo hi. Lai Siangtho pen ciamnuih bawl ding hi peuhmah lo hi. Zong tomkaihin ei deih banga lak ding hi lo hi, ci in Education laimai 244 ah genin, kiphatsakna, kiliatsakna pen dawimangpa hi a, kiniamkhiatna pen Topa hi a, tua mana lungsim niamkhiatte in vantung gam ngah ding uh hi. Lungdam ei, a za ngai khempeuh hi. Topa in thupha hong pia henla, mai Sabbath ciang kimu kik ni.